Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makacil, makacil, julak laki, julak bini, marina ulun, papada ulun semuaan. Kalau pian lihati kan banyak kalo pernak-pernik kucing di hadapan ulun ini. Ya, bila bejalan tuh pian keluar, ya kami kadang-kadang mencari pernak-pernik kucing ini. Ini sebagian kecil, jadi yang ulun sampaiakan ke pian. Ada banyak pian pernak-pernik kucing ini. Yang itu tidak saja di dalam negeri juga kami beli itu, tukar itu pada saat perjalanan ke luar negeri. Banyak sekali sekarang pernak-pernik kucing itu di semua negara. Artinya menunjukkan artinya semua orang suka kucing, alhamdulillah jar ulun. Nah, hari ini ulun hendak berkisah kembali tentang kucing, tapi kisah yang kali ini memang kayak dongeng lah, dongeng, nah, yang dikisahkan oleh mamarina ulun bahari. Nah, dulu tuh kan kalau handak guring itu banyak bekesah. Kalau wayah ini mungkin kada tapi lagi kan akan dikisahkan. Banyak bekesah karena sekarang banyak tontonan di mereka. Ada kisah dua anak kucing, kakak beradik itu, kemudian dia bermain. Nah, ini milik seorang petani. Karena asik bermain pian di sore hari, ya, kucing tuh kalau bermain tuh ujar kita di Banjar tuh besimban. Besimban, termasuklah ke dalam hutan. Karena asik bukah, bebukahan, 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 semakin jauhnya ke dalam hutan itu. Akhirnya menjelang maghrib, kisahnya nih, kucing kakak beradik ini takajut, ah, sudah kadap hari nih. Lalu kemudian handak bulik, lalu kemudian bingung ke mana bulik nih, maingatakan jalan bulik. Nah, kucing ini salah satu pian yang maingatakan jalan bulik tuh dengan mencium-cium di mana tadinya bukah bejalan gitu. Nah, anehnya pian, nang kada diduga itu ada orang, seseorang memperhatikan kucing yang besimban masuk ke hutan. Seseorang tuh harimau. Kisahnya itu harimau ini lagi sakit batis. Lagi sakit batis. Kada kawa bukah laju, hanya bejalan pun sakit harimau itu. Tapi kemudian harimau ini, ya, wah, ini ada dua ikung nih daging segar nih, jar harimau. Ada dua kucing yang dagingnya segar, lalu kemudian hendak menerkam, tapi kada kawa karena batisnya sakit. Tapi harimau ini kan pintar, kada habis akal inya. Lalu kemudian pura-pura baiklah harimau ini, kemudian mendatangi dua anak kucing. Eh, ikam ke sini nah, ini hari sudah kadap, kada usah gin bulik, bamalam di wadahku aja, jar. Ramah banar pian harimau ini, mambujuk anak kucing tadi supaya diam di sarangnya. Esok kena hanyar bulik, jar, malah kuantarakan, jar harimau ini. Nah, ini tawaran harimau, binatang buas yang biasa juga memakan kucing. Lalu kemudian kakak beradik kucing ini, pian, badiskusilah. Ujar nang ading, ih, bujur ka ai, jar. Kita bemalam aja, apalagi kalau kita tesasat kena kadap-kadap nih bulik ke rumah. Tapi yang jar kakak, asa kada wajar pang harimau nih kemudian baik hati lawan kita. Jangan-jangan akalan aja, jar. Kita kena diterkamnya. Tapi batisnya sakit ka ai, jar. Artinya batis sakit, kita disuruh baparak, siapa tahu diterkamnya gitu. Nah, lalu kemudian setelah diskusi berdua baading ini, akhirnya nang kakak nang menang. Ya udah, kita bulik aja, kada usah bemalam di sarang harimau. Tuan harimau, kami pulang aja, kami bulik aja, kada jadi kami handak bemalam, terima kasih atas tawaran baik pian. Harimau pian mendangar kada jadi bemalam tuh, dasar handak menerkam jua. Lalu bukahan nah dua kucing ini kemudian dan dikisahkan oleh mamarina ulun, akhirnya selamat sampai ke rumah. Apa yang hendak ulun kisahkan tentang cerita dua anak kucing tersesat dengan harimau ini? Jar mamarina ulun, hidup itu kadang-kadang bertutur. Kalau orang itu jahat, sifatnya jahat, karakternya jahat, jar sidin, memang kita harus hati-hati. Jadi suatu saat kalau orang itu jahat dengan kita, lalu kemudian baik banar lawan kita, itu hati-hati ja sidin. Ya, karena memang dua kemungkinannya pang lah, itu bisa saja inya memang jadi orang baik atau pura-pura baik. Nah, cuman dalam masalah ini, jar sidin, bukan berarti kita berprasangka tidak baik, tapi karena orang itu selama ini jahat dengan kita, maka kita harus hati-hati. Jadi jangan langsung tergiur tawaran-tawarannya orang nang jahat lawan kita tuh, nah, jar sidin. Tapi kada boleh jua kita mencap jahat, siapa tahu memang inya sudah berubah, jar sidin. Siapa tahu memang inya bertobat dalam kehidupannya. Oleh itu, ya hati-hatilah ikam, jar sidin. Ini kayak apa lawan pian nih dalam banyak kehidupan bertutur di kita. Kadang-kadang memang ada orang yang dengki, iri dengan kita, jahat dengan kita, ya. Tiba-tiba kemudian berubah menjadi baik sekali dengan kita. Ya, kalau itu memang sungguh-sungguh, ulun doakan dia menjadi orang yang baik, jar pemerintah ulun. Tapi jangan sampai, jar sidin, ikam tacabur pada lubang yang sama. Nah, ulun bacalah lalu kemudian dalam satu kitab, dalam satu buku, walaupun bisa saja beda pendapat di kita. Maka oleh itu, jar sidin, kalau kita diperbuat oleh orang lain yang dalam hal menyakiti kita, atau orang lain itu berbuat jahat dengan kita, maka bolehlah dimaafkan. Tetapi memaafkan, jar sidin, bukanlah berarti kita melupakan. Nah, ini kontroversinya, pian. Kita maafkan, tapi kita jangan melupakan. Maksudnya adalah apa? Jangan sampai nanti kita dibunguli dua kali gitu, nah, jar sidin. Jangan sampai kita nanti disakiti dua kali di situ. Nah, inilah yang menjadi pembelajaran, pian, di dalam kehidupan kita. Ini terserah pian manut yang mana. Tapi ulun kalau kisah ini mengatakan paling kada kita waspada karena harimau ternyata memang tabiatnya berbuat jahat dan menerkam mangsanya. Mudah-mudahan ulun ada manfaatnya kisah mamarinir ulun bahari ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Cangkir Kopi Seribu Inspirasi.